Naisinglaijak Bubagrano Santirbazar division ni Kuaiphang hatio aro Tipra Mothani bwkhaktwi kotor mass gathering eba kuthumung panda wngnani thangwi tongo tini December 14 salmario. Bubagrano naisinglaijak, Bubagrano lamsoknani bagwi bwtang khe bachalaijak. O lukuthum panda eba mass gathering o khorok basai kahai bororok bodolo hapainai. Aro kuthumung simiya bodolo hamani panda bo wngnai saka BC Monu Zonal Chairman Narayan Reang. Hambai, nai tongnai chini Tripura hasteni lukurokno. Tini 18 December 2025, 26 Birchandra Kolsini Kuaiphango mass gathering tongo Bubagrani. 11ta hoite start wngnai. Aboni bagwi ang hasteni chini rangjakni takhukrokno, jero bo aini kok khna tongnairokno jotono phai participate khe phaidi hinwi ang jotono chini 26 Birchandra Kolsini block committee ni wngwi ang jotono kabago. Tamno twiwi tini Kuaiphang amchaio Bubagra manjak khainai mane. Ro chwng 26 Birchandra Kolsini sobcheye remote khe chini Kuaiphang no klai tongo. Kuaiphang ni borok ni dirgo din ni asa, hingke jora chwng kwbangma kubun party ni pho tini ro joining wngnai. Aboni bagwi Bubagra no ro twi phaidi hinwi saha chini oro ni lukurok, chwng hingke Bubagra no oro no chwng tini decide khai tini oro mass gathering khaina thang tongo. Tabuk jora lukurok bwswk bangkha? Chwng approximate chini target 5000 le jekheno se wngnai. Tamo message tongna tini je norokni panda o phainai, haiya. Ang bono message rwnai, Bubagra se chini ekmatro lama, Bubagra se ekmatro chwngno mwthangnai, Bubagra se chini chwngno twidulnai, Bubagra se chwngno chini lama. Ang bagwino jara tabuk Bubagra bai phaiya khorok, borokno ang bo kokno sanai, chwng onno party onek khaiha, chwng onek bosor party khaiha, onno party bai ba chwng national party bai chwng chini dopha thangya, ha thangya, ang bagwi Bubagra se ek lama. Tabuk jara tongnai rok, chini Bubagra ni phataro tongnai rok jotono ang kabogo, joto Bubagra bai phaidi. Tipra Mothani swkango tabuk kwbangma kubun bodolni party ni borok rok kebenglai tongo, aborokno tamo sanai? Aborokno ang bono sanai, abo borokno sinai bomtwi khe kebeng laikha, abo borokno se swng sidi.